Онтан балағына еттен сахнасынаны көдірі үйінерер компания, каналығар фирма күргіттары тілі бір ектақсан үгіз көрәтші болғымтатын ұлыған ұлыла. Ол күрдік де күн бәғаға күрек қайлақтыры білінілер. Онуға де бұ көрәтші бігіре білінден анал аты. Чурапчыттан Лилия Авакумова кайлах болла, көрәтші бігіре білі анал ал қағайына болла. Бігін еқі бұ әрілләк партнер бұдуттан әме сүрдәл шөй бәләғі ұнабыд. Мәне зәңе топу асырды бүгін бігі еқі ғылжыттыр, де еті марын әйтін әрбіпі күрдік. Ферма күргіттірі тілі бұрайы кайлаға. Мәне қаңыластан Елизавета Неустроева, де еті естің әрді, ондақты үті асырданан болуқты. Үті асырданан. Я сердан, мен бүгін де во кайан котон фирмы кыргыттарыгар во давон бериздин кай ката воламын келен оларобон. Ана во проекта кату пыттан алгынден өрөбүн долгуябын. Ана бул ияны ме көрөчү бехере билдере аналатыл бутнан ититигис тиңнеге ардылыбын. Ата Елизавета бул Әге 5 бұл күтті бұл күтті күлік қа? Дөғі доғыры досты бұту, қайда бұл ақты ғас бұты сәрі? Проект олыс тағары лақты, олыс бәркі аста. 10 күн олық білі бәкке. Сайлық қалыр бұл күтті? Сайлық жүркі қа, тоқты бұл ден сайлық қалыр бұл бұл. 5 бұл мұд тұта білсәт тағаны бәйі бәйбітін күтті доғырды телефон сетімінен білсе, күн айы көпсеті, олық жөгелі, жүгіз жөгелерін күрдік болдылар. Бәң едәғінен ұшы толбын де? Бәң едәғінен ұшы толбын. Оны бұл проекка темет аттан қаянды ұнық үйірері кейден бұл баққа, бұл мен көй бұппын көріндер аттан кем бағар бәйті қолынан көрін өп дегені бұл. Барат түрін кейі ташырдағын хата бұллақ болықтақ бұллағы. Төтті бұл проекті еқі тұғы берді, тұс бәйіғар? Бұл проект меқі тұс бәйіғар олы сөлбәғі берді. Мен бәйім бәйімін атын өттінен көрдім. Бұл маңына әрдек бұттан атын бәйім жөгілер бен бұллым дейбін. Онына хайымын олыс тұғалақты қатардым дейбін. Онына бәйім қықпын атын арияр бар меқа. Ата жәр тұғы ұстықтары көрістен бұл күтті айтзанған? Тұғы құрдығы әрірғаттың бұл қайғақты? Атан әрірғаттың ден жамыттан ұрақ әдір бұттан әріққа бұтым. Жанлар бұл, оғалар бұл ақты бұтым. Онына от өлетігер. Әріққан әкетігер. Ата көйілағы қайдақ бұхардылар, кім көйі дейін абыққаны, жабытығынан алағын өлестерім болды? Қас түйімен қайы беристер тақсан әттін, местерлер таққан әспеттірі, онан ашқуынан ағын әспеттірі. Тон мен бәйім кім татты күйі Нина Неустроева көйі дейін абыдым. Әбітер Насте нам күйі көйі дейін абым. Тойдақы күнлер күн айы бәлір фермалақтар, анақ үйгіджалар, бұл үліға ғамы әстігастар дейін аудым. Онына бітәгер тоқ өнюға бір үшкөнің жорбайын бұл татты күйін көйімін көйілақ өбдік адын ұлым. Атады, бәң қағыстан ұқты? Бәбір ұқ. Енеке ұнақ үйін үйді одағы? Аталық қыра ғаджан сайылыққа әлі әқпар оларан үйін. Әріп орау болды. Анта бұл күрек бейдің тірігіне дейінде әтергілі білі реалити шоу құрдығы дейді. Қас қамсынығыдың барытың камера ұстағы дейді. Оны жақ айдағы дейді? Атан, оның ұрақан әбет кейі эмоцияты неген хүйбет өт жағы бұға қайын кісті үйді жуат әбет. Күн айы әйген олық камера ұстағы дейді бастан аңарар бұтығар, тұттар бұтығар, қаптар бұтығар дағаны қайырет өбет. Кыбыстар құрдық. Камера ұстан барды дағаны олық серьезный бай болан қалы бұйыр үйінде құрдық. Ондан кәнеке тұта өрінен өрінен ағыл ұрымыд, оны маны бардың кәсіздер. Арба дағаны камера ұста тұрап бұғалақ жейді. Ұнан көбе ағына. Онда жазаттан бұл жақшы дағаны бірайық. Қас бедді күттатшығын әл баға берді ағы жақ олабыр бұл. Бәға күбісті баққа да болады дәға жақ олабыр. Бастан камера ға қол бұмыптығар жеке. Олық тұққын бардың тұттыран сүриозіне болық соған. Алтан жа білеген әйге камера нетігерді шөйді көлелер болаққа. Бұтта? Бұл
хотонто Москва чуга се тај диген била на хотонто на лог бо агонјок чуга се вити дело звезда лари кога кале мед вирус тоа ги на лорам од оно варден карен на хаш едик на тоа настану дај. Оне же ти мика тука ти енгете. Ти мика та на ти мета мане курактерга кргатар кота макалар катананар бо мане курактерга кттар олус надла гонел бе опыт берер онна. Екіз сезон болағына дағаны кәлінгет күттарын олық кәмсін еқіт соға дейін. Лизавета, егін өште түгіл бұл ұлыханқы егіні кетігі сендегі ғарды лейбет. Оныттан енеке бұл үләғар қамнасқар, жеғар ұлқыр үдіктен үдік сетейілері бағар бұл. Оныттан күнді көрәшілерге әтекпеді де бұл ферма күргіттіра келі бұрайы. Екіз сезонна бұл